Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ndaa^ni^en yiem nda'maauh kuotv. Naaiv se yiem Ndaa^ni^en da'luoqc zaang da'yietv taux 28 yiemc. Ndaa^ni^en da'luoqc zaang da'yietv taux 28 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ndaa^li^atc Hungh dingc hnyouv liepc 120 dauh zungx gunv gormx ninh nyei guoqv. Ninh aengx liepc buo dauh zoux gunv sic jien gunv naaiv deix yietc zungv 20 dauh. Ndaa^ni^en se naaiv deix buo dauh nyei yietc dauh. Zungx oix zuqc caux naaiv deix buo dauh tong fienx weic bun hungh diex maiv caa haaix nyungc. Beiv mangc wuov deix gunv sic jien caux zungx, Ndaa^ni^en nyei mengh dauh gauh longx jiex, weic zuqc ninh nyei fiem-fingx longx, hungh diex ziouc maaih hnyouv oix liepc Ndaa^ni^en gunv gormx guoqv. Hnangv naaic nor, wuov deix gunv gong-mienh caux zungx oix lorz gunv guoqv nyei sic gox Ndaa^ni^en. Mv baac ninh mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx fai ninh zoux dorngc nyei sic, weic zuqc ninh hnyouv zingx nyei, maiv dorngc nyei dorngx yaac maiv bungx ndortv haaix nyungc. Naaiv deix mienh ziouc gorngv, Yie mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc jauv gox ninh cuotv liuz ninh nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei jauv. Wuov deix gunv sic jien caux zungx ziouc gapv zunv daaih lorz hungh diex. Ninh mbuo gorngv, O Ndaa^li^atc Hungh aac, ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex aac, hungh diex nyei gunv sic jien caux saeng-ziouv caux zungx, Caangh laangh nyei mienh caux domh jien, caangh laangh daaih hungh diex oix zuqc liepc diuh lingc ngaengc nyei, hatc jienv 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix dauh zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo zuqc zorqv zoi bieqc sienh nyei kuotv. Hungh diex aac, tov ih zanc liepc naaiv diuh lingc aengx fiev cuotv daaih weic maiv haih goiv yienc ziux Me^ndie Mienh caux Besie Mienh nyei leiz. Ndaa^li^atc Hungh ziouc liepc diuh lingc aengx njiec jienv mbuox. Ndaa^ni^en hiuv duqv hungh diex njiec mbuox naaiv diuh lingc. Ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv faaux gu'nguaaic wuov qongx maaih fong muonh koi nqoi. Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem yietc hnoi buo nzunc. Ninh gueic njiec daux gaux laengz zingh ninh nyei Tin-Hungh hnangv yietc gau zoux nor. Naaiv deix mienh ziouc lomh nzoih mingh wuov buatc Ndaa^ni^en daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc mingh gox hungh diex gorngv taux ninh njiec nyei lingc. Ninh mbuo gorngv, Hungh diex aah! Maiv zeiz hungh diex njiec lingc hatc jienv hnangv naaiv nor gorngv fai? 30 hnoi gu'nyuoz cuotv liuz jouh hungh diex, maiv bun haaix dauh mienh jouh haaix dauh zienh fai haaix dauh mienh. Maiv zeiz aeqv, wuov dauh mienh zuqc zoi njiec sienh nyei kuotv. Hungh diex dau, Za'gengh maaih hnangv naaic nyei. Naaiv diuh lingc ziux Me^ndie Mienh caux Besie Mienh nyei leiz maiv haih goiv yienc aqv. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aah! Dongh yiem Yu^ndaa zuqc guaatv daaih nyei mienh, Ndaa^ni^en maiv muangx meih yaac maiv muangx meih njiec mbuox hatc wuov diuh lingc. Ninh corc yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Hungh diex haiz liuz naaiv deix waac ninh nzauh aqv. Longc hnyouv lorz jauv njoux Ndaa^ni^en, mv baac taux mba'hnoi muotv maiv haih daav maiv cuotv za'eix. Nqa'haav wuov guanh mienh ziouc lomh nzoih daaih lorz hungh diex yaac gorngv mbuox ninh, Hungh diex aah! Meih hiuv duqv nyei, Me^ndie Mienh caux Besie Mienh nyei lingc. Da'faanh hungh diex nyei haaix diuh lingc fai leiz mborqv jienv hungh diex nyei yienx maiv haih goiv yienc aqv. Hungh diex ziouc paaiv mienh, ninh mbuo ziouc dorh Ndaa^ni^en daaih zoi bieqc sienh nyei kuotv. Hungh diex gorngv mbuox Ndaa^ni^en, Tov meih nyei Tin-Hungh, dongh meih zanc-zanc fu-sux wuov dauh njoux meih. Maaih mienh zorqv norm la'bieiv mbaeqc jienv kuotv nzuih. Hungh diex mborqv jienv ninh ganh nyei buoz-ndoqv nzaeng nyei yienx caux ninh zoux hlo nyei mienh nyei buoz-ndoqv nzaeng yienx weic maiv bun Ndaa^ni^en nyei sic haih goiv yienc. Hungh diex ziouc nzuonx hungh dinc ziangh muonz maiv nyanc ga'naaiv yaac maiv longc haaix dauh dorh haaix nyungc zoux nauc nyitc nyei jauv. Ninh yaac bueix maiv njormh. Lungh yietv njang, hungh diex jiez sin daaih gaanv jienv mingh taux sienh nyei kuotv wuov. Hungh diex mingh fatv deix sienh nyei kuotv, hnyouv mun jienv heuc Ndaa^ni^en, Ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei bou, Ndaa^ni^en aah! Dongh meih zanc-zanc fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux meih biaux ndutv sienh nyei fai? Ndaa^ni^en dau, O hungh diex aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun sienh nyei nzuih baengx nqapc jienv. Sienh maiv hoic yie, weic zuqc ziux Tin-Hungh mangc yie maiv dorngc haaix nyungc. O hungh diex aah! Yie yaac yiem meih nyei nza'hmien maiv zoux dorngc haaix nyungc. Hungh diex za'gengh a'hneiv haic ziouc paaiv mienh zorqv Ndaa^ni^en yiem kuotv cuotv daaih. Ninh mbuo ziouc zorqv ninh cuotv daaih, buatc ninh nyei sin zaangc maiv maaih yietc norm dorngx mun, weic zuqc ninh sienx kaux ninh nyei Tin-Hungh. Hungh diex ziouc hatc mienh zorqv gox Ndaa^ni^en wuov deix mienh, liemh ninh mbuo nyei auv caux naamh nyouz, zorqv ninh mbuo zoi njiec sienh nyei kuotv. Ndortv njiec zungv maiv gaengh taux kuotv ndoqv, sienh ziouc betv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei mbungv nauv muonc nzengc. Nqa'haav Ndaa^li^atc Hungh fungx fienx bun lungh ndiev maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waac nyei mienh. Ninh gorngv, Tov bun meih mbuo yietc zungv duqv baengh orn. Yie njiec lingc gorngv, da'faanh yie gunv nyei guoqv nyei yietc zungv baeqc fingx oix zuqc gamh nziex yaac oix zuqc taaih Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh yietc liuz yiem, ninh nyei guoqv maiv zuqc baaic waaic. Ninh gunv nyei guoqv yietc liuz maiv jomc. Ninh tengx mienh biaux ndutv yaac njoux mienh. Yiem lungh yiem ndau ninh zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh njoux Ndaa^ni^en biaux ndutv sienh nyei qaqv. Hnangv naaiv, yiem Ndaa^li^atc Hungh caux Besie nyei hungh Sailatv gunv nyei ziangh hoc, Ndaa^ni^en duqv longx. Bun dangh mbuo hnangv Ndaa^ni^en, maiv dungx gamh nziex mienh. Liepc dingc hnyouv muangx Tin-Hungh hnangv, maiv gunv mienh gorngv haaix nyungc. Bun dangh mbuo hnangv Ndaa^ni^en, tin ganh laengz sou wuonv, duqv dorh sienx dingc Ziouv nyei waac hnangv Ndaa^ni^en nor. Maiv deix fu'jueiv haiz zuiz borngz, weic zuqc gamh nziex mienh. Bun dangh mbuo hnangv Ndaa^ni^en, Tin-Hungh ziouc bun maiv qaqv. Bun dangh mbuo hnangv Ndaa^ni^en, tin ganh laengz sou wuonv, duqv dorh sienx dingc Ziouv nyei waac hnangv Ndaa^ni^en nor. Tengx Ziouv Yesu zunc kuv fienx, mbuo zuangx mienh goiv hnyouv, buangh nzengc zuiz gan Yesu hnangv Yesu haih njoux zuiz-mienh. Bun dangh mbuo hnangv Ndaa^ni^en, tin ganh laengz sou wuonv, duqv dorh sienx dingc Ziouv nyei waac hnangv Ndaa^ni^en nor. Naaiv douc Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei mbuox mbuo gorngv, Ndaa^ni^en se benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ndaa^ni^en se benx yietc dauh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Ndaa^ni^en se benx yietc dauh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh maaih hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh nyei hnyouv nor, ninh zungv oix zoux horpc Tin-Hungh gauh jienv jiex ninh nyei maengc. Maiv gunv buangh taux kouv haic nyei ziangh hoc, ndortv naanc jiex nyei ziangh hoc, buangh zuqc duqv maengc cuotv fai maiv duqv maengc cuotv, ninh zungv zoux horpc Tin-Hungh, ninh zungv kaux wuonv Tin-Hungh hnangv. Naaiv se benx Ndaa^ni^en nyei maengc, benx Ndaa^ni^en nyei hnyouv. Maiv gunv dongh ninh buangh njien-youh buangh longx nyei ziangh hoc, mv fai buangh aqc buangh gamh nziex nyei ziangh hoc, ninh maiv guangc. Ninh yietc hnoi gueic jienv daux gaux buo nzunc weic laengz zingh Tin-Hungh, weic ceng Tin-Hungh, weic tov Tin-Hungh goux ninh. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo, Ndaa^li^atc Hungh nyei mienh, Ndaa^li^atc Hungh nyei jien, ninh mbuo daav za'eix daaih hoic Ndaa^ni^en, daav za'eix nduov hungh diex liepc leiz daaih hoic Ndaa^ni^en. Ninh mbuo nduov hungh diex, hungh diex za'gengh liepc leiz daaih ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux. Se weic zuqc wuov deix jien hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc jauv aqv, haih nqaeqv duqv zuqc Ndaa^ni^en zoux dorngc. Kungx maaih nduqc nyungc jauv ninh mbuo haih gox duqv Ndaa^ni^en nor, se liepc leiz daaih nqaeqv jienv maiv bun Ndaa^ni^en caux Tin-Hungh daux gaux, caux Tin-Hungh jiu tong hnangv. Mv baac naaiv deix leiz liepc ziangx, hungh diex zorqv ninh nyei mbu'ndoqc nzaeng nyei yienx nqaapv jienv aqv. Dauh dauh mienh za'gengh oix zuqc ei jienv naaiv deix leiz zoux aqv. Ndaa^ni^en haiz liuz hiuv liuz, mbuo yaac hiuv duqv nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ndaa^ni^en haiz liuz nor, ninh yaac hnyouv maiv longx, ninh yaac nzauh nyei. Mv baac ninh guangc jienv maiv daux gaux, maiv caux Tin-Hungh jiu tong fai? Se maiv zeiz. Daaux nzuonx ninh daux gaux gauh camv, aengx jaa-longc qaqv tov Tin-Hungh tengx hnangv. Mbuo yaac hnamv daaih Ndaa^ni^en ndongc haaix zungv hiuv duqv nyei, weic zuqc yiem Ndaa^ni^en wuov jaax lungh ndiev haaix dauh zoux dorngc hungh diex nyei lingc, haaix dauh zoux dorngc hungh diex nyei leiz, ninh zungv hiuv duqv gorngv oix zuqc dorh mingh guangc nda'maauh njoh bun nda'maauh ngaatc nyanc nzengc aqv. Haaix dauh zuqc guangc nda'maauh njoh, nda'maauh maiv daan nyanc orv hnangv, mv baac limh ninh mbuo nyei mbungv zungv ngaatc muonc nzengc. Mbuo yaac sienx gorngv Ndaa^ni^en zungv ndongc haaix yaac hiuv duqv nyei, m'daaih maaih i diuc jauv hnangv. Se gorngv ninh zuqc zorqv nor, hungh diex zungv oix zuqc ei jienv ninh nyei leiz dorh ninh mingh zoih bieqc sienh nyei kuotv, bun nda'maauh bun sienh nyanc ninh nyei orv, bun nda'maauh bun sienh ngaatc ninh nyei mbungv hnangv. Maiv gunv Ging-Sou maiv gorngv taux Ndaa^ni^en gorngv nyei waac, Mv baac mbuo zungv hnamv daaih ndongc haaix yaac yiem Ndaa^ni^en nyei hnyouv nor, Ndaa^ni^en zungv daaih hnangv ninh nyei wuov deix buo dauh oix nzaaux doic nor gorngv mbuox hungh diex. Mbuo sienx gorngv Ndaa^ni^en hnamv daaih maaih i nyungc jauv. Se gorngv Tin-Hungh njoux ninh yiem wuov nda'maauh nyei nzuih cuotv daaih, se gorngv Tin-Hungh njoux ninh yiem nda'maauh nyei njoh cuotv daaih nor, ninh aengx duqv ziangh yiem naaiv baamh gen. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv njoux ninh yiem nda'maauh nyei nzuih cuotv, bun nda'maauh nyanc ninh nyei orv, bun nda'maauh ngaatc ninh nyei mbungv nor, ninh yaac buangv hnyouv buangv eix mingh caux Tin-Hungh yiem gauh longx jiex yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen. A'jang mbuo muangx wuov diuh nzung yaac m'daaih gorngv dongh naaiv diuh jauv, gorngv taux Ndaa^ni^en, dongh fiev naaiv diuh nzung wuov dauh mienh mbuo yaac mv hiuv duqv haaix dauh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh fiev daaih gorngv, m'daaih hnangv Ndaa^ni^en nor, oix zuqc zoux daamv hlo nyei, hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac, nqa'haav duqv yietc liuz nyei maengc, nqa'haav duqv domh zingh nyeic dongh Tin-Hungh mbenc ziangx zuov jienv oix bun. Se gauh longx jiex zoux dorngc Tin-Hungh mv baac duqv yiem naaiv seix zaangc hnoi baav nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv deix jauv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Ndaa^ni^en nyei maengc, Ndaa^ni^en zoux nyei jauv, Ndaa^ni^en nyei nyungc zeiv, Ndaa^ni^en hnamv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, hnoi-hnoi daux gaux buo nzunc caux Tin-Hungh jiu tong, bangc Tin-Hungh nyei jauv, ceng Tin-Hungh nyei jauv njaaux haaix nyungc meih yaac njaaux haaix nyungc yie. Zeiz nyei lorqc, meih yaac hiuv duqv nyei, yie yaac hiuv duqv nyei. Tin-Hungh bun Ndaa^ni^en cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev, benx dauh hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv kaux wuonv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Yiem liuz naaiv lungh ndiev dongh zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, ninh zoux nyei jauv bun cing gorngv njaaux taux meih yaac njaaux taux yie aqv. Ging-Sou gorngv jienv, dongh wuov deix yietc zungv zoux hlo nyei mienh, Ndaa^ni^en nyei mengh dauh gauh longx jiex, weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei, ninh hnyouv zingx nyei, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Caux ninh juangc zoux jien, caux ninh juangc zoux hlo nyei mienh zungv lorz maiv duqv yietc joux waac daaih gox ninh. Naaic nyungc mienh se za'gengh benx kuv mienh. Naaic nyungc mienh za'gengh zic zinh haic. Naaic nyungc mienh nyei mengh dauh za'gengh longx haic. Maiv zeiz kungx yiem baamh mienh nyei nza'hmien hnangv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien za'gengh jaaix haic, zic zinh haic. Njaaux taux yie yaac njaaux taux meih se dongh naaiv aqv. Mbuo yaac oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo yaac oix zuqc dorh daaih hoqc ei jienv zoux. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo duqv doqc liuz Ging-Sou. Norm-norm leiz-baaix mbuo duqv haiz fin-saeng zunh liuz doz. Mbuo ziouc horpc zuqc dorh naaic deix Ging-Sou daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo gunv hoqc zoux jienv mingh, Tin-Hungh gunv bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Maiv gunv aqc nyei, mv baac mbuo longc hnyouv zoux jienv mingh, Tin-Hungh zungv oix bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv cuotv. Se gorngv mbuo manc-manc zoux jienv mingh, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zoux duqv cuotv jienv mingh nor, mbuo ziouc haih ziux Tin-Hungh nyei njang. Yiem mbuo nyei laangz zaangc mienh, mbuo nyei jiu-baang doic yaac buatc mbuo benx mengh dauh longx nyei mienh. Yiem mbuo nyei laangz zaangc nyei mienh, yiem mbuo nyei jiu-baang doic, ninh yaac buatc mbuo za'gengh benx kuv mienh nyei. Ninh mbuo za'gengh lorz dorngx daaih nuqv buatc mbuo dorngc nyei dorngx dongh haaix nor, ninh mbuo yaac aqc duqv lorz nyei. Maiv gunv mbuo lomh nzoih maiv dunh yunh, mv baac mbuo nyunc bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo, mbuo yaac longc hnyouv nyei hoqc ei jienv zoux jienv mingh nor, Tin-Hungh za'gengh haih zorc mbuo daaih benx kuv nyei mienh, benx hnyouv zingx nyei mienh, benx ziepc zuoqv nyei mienh yiem ninh nyei nza'hmien. Yie jangx taux meih mbuo maaih deix yiem Laauh deic nyei mienh, maaih deix yiem Zong Guoqv nyei mienh, maaih deix yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh. Meih mbuo maaih ziex dauh meih mbuo nyei sienx fim za'gengh hnangv Ndaa^ni^en caux ninh nyei a'nziaauc doic nor. Meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih, meih mbuo nyei hnyouv za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic aqv. Mv baac meih mbuo nyei sin zaangc maiv duqv njien-youh, se zoux haaix nyungc, laaic haaix nyungc maiv duqv njien-youh? Se weic zuqc meih mbuo oix sienx wuonv Tin-Hungh, se weic zuqc meih mbuo oix kaux wuonv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Wuov nzunc hnoi maaih laangz zaangc mienh daaih hoic meih mbuo, maaih laangz zaangc mienh gox hungh jaa daaih hoic meih mbuo, maaih deix zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx, maaih deix ninh mbuo zorqv meih mbuo nyei lingh ndeic, maaih deix ninh mbuo zorqv meih mbuo nyei biauv, maaih deix meih mbuo maaih nyei saeng-kuv ninh mbuo zorqv njang nzengc. Maaih deix ninh mbuo ganh ei ninh mbuo nyei hnyouv, ei ninh mbuo nyei lingc, zorqv meih mbuo zunc cuotv meih mbuo ganh nyei laangz, zorqv meih mbuo zunc cuotv meih mbuo ganh nyei ndau, meih mbuo ganh gomv daaih nyei biauv, maiv bun meih mbuo caux ninh mbuo yiem, maiv bun meih mbuo caux ninh mbuo juangc laangz. Yie mbuo yaac hiuv duqv nyei, se gorngv meih mbuo maiv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih mbuo maiv zeiz taaih Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih mbuo maiv zeiz gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor, meih mbuo zungv hungh heic zorc nyei, hungh heic zoux nyei. Meih mbuo kungx-kungx gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuo yiem naaiv mingh, yie mbuo maiv sienx Yesu aqv. Yie mbuo za'gengh daaux nqaang caux meih mbuo zaangc mienv naaiv nor. Ninh mbuo zungv a'hneiv nyei bungx meih mbuo mingh, maiv zoux haaix nyungc hoic meih mbuo aqv. Mv baac meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo nyei eix, meih mbuo nyei maengc, meih mbuo m'daaih oix hnangv Ndaa^ni^en caux ninh nyei a'nziaauc doic nor zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yie yaac sienx dingc hiuv duqv dingc gorngv, ih zanc maiv gunv meih mbuo buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv, maaih deix zungv zuqc hoic kouv, maaih deix zungv zuqc guangc maengc weic Tin-Hungh nyei mbuox, mv baac meih mbuo diev jienv sienx taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv dingc gorngv, se gorngv meih mbuo gan longx Tin-Hungh, meih mbuo zuqc guangc maengc zuqc hoic taux daic nor, nqa'haav meih mbuo oix duqv domh zingh nyeic hlo haic. Meih mbuo nyei zingh nyeic yietc liuz liouh jienv wuov tin-dorngh guoqv, maiv haih waaic, maiv haih loz, yietc liuz yiem. Naaiv se dongh wuov Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei njang-laangc wuov nor. Mienh muoz-doic aac, za'gengh laengz zingh gau meih mbuo nyei sienx fim. Maiv gunv maaih camv nyei, meih mbuo zuqc diev kouv, buangh kouv buangh aqc, zuqc mienh houv jienv waac oix hoic meih mbuo nyei maengc, zuqc mienh houv jienv waac oix zunc meih mbuo biaux, zuqc mienh houv jienv waac oix zorqv meih mbuo nyei lingh ndeic, zuqc mienh houv jienv waac oix zorqv meih mbuo nyei biauv. Dongh meih mbuo buangh naaiv deix sic nyei mienh muoz-doic, dongh meih mbuo buangh naaiv deix sic nyei gorx fai youz, mv fai dorc fai muoc, maiv gunv yie mbuo maiv duqv buangh, maaih ziex dauh meih mbuo buangh kouv naanc nyei jauv. Yie mbuo duqv haiz meih mbuo buangh nyei kouv naanc sing taux yie mbuo. Mv baac meih mbuo maiv hlungh hluotv corc sienx wuonv Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo za'gengh a'hneiv haic yaac orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic, weic zuqc meih mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Yie mbuo yaac daux gaux weic meih mbuo, yaac tov Tin-Hungh tengx meih mbuo maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Yaac tov Tin-Hungh tengx meih mbuo mbenc meih mbuo nyei sic, bun meih mbuo maiv zuqc buangh naaic deix houv jienv waac kouv haic nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, dongh meih mbuo souv wuonv weic meih mbuo nyei sienx fim, dongh meih mbuo souv wuonv weic Tin-Hungh nyei mbuox, dongh meih mbuo maiv gamh nziex baamh mienh hoic meih mbuo, gorngv haeqv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Meih mbuo zoux nyei sic za'gengh longx haic. Meih mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv nyei naamh nyouz yiem baamh mienh nyei nza'hmien yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, maiv gunv ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, oix gan jienv Ziouv Yesu mingh taux daic. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mienh, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maaih maaih haaix dauh haih zoux oix. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv go yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex lunx gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, manc-manc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv juiv maiv maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie daaih nitv faatv, hnoi-hnoi yangh jangx jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan Ziouv, Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv tov mbuo jangx jienv lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih. Meih orn yie nyei hnyouv, yie yaac orn meih nyei hnyouv. Mbuo dorh dongh mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou daaih, meih tengx yie, yie tengx meih. Mbuo maiv bun haaix nyungc baamh gen nyei jauv daaih nqaeqv mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo maiv bun baamh gen nyei njien-youh daaih nqaeqv mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo yaac maiv bun baamh gen dongh wuov oix hoic mbuo nyei jauv daaih nqaeqv mbuo leih Tin-Hungh go. Mv baac tov mbuo lomh nzoih zuotc jienv Ndaa^ni^en nyei nyungc, sienx Tin-Hungh taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz. Nqa'haav mbuo ziouc oix duqv hlo haic nyei zingh nyeic zuov jienv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh haic meih mbuo koi dienx taaih muangx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Liuz dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Tov jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv loz-fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix jienv lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem. Maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh.